They say pets start to look like their owners, but nobody said it would get this accurate. This woman decided her tiny dog needed a full identity crisis. Boom, mini clone unlocked. Ai, eu tô rindo de verdade. Gente, eu fiz essa peruca, mas ele não era. Ele não tava rindo assim, não. Era pra me falar da. Like, bro is putting in work for this look. Gente, eu fiz essa peruquinha porque eu vi uma foto igualzinha que fizeram de IA pra ele. Aí eu falei que eu ia fazer, que isso aqui é aquela. The owner can't even hold it together. Same face, same vibe, one just pays the bills. Be honest, who wore it better? Minha barriga tá doendo.